Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կը բարեւենք ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք այս պատեհութեան համար, որ մեզի կ'ընծայէ։ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք եւ աստուածային յայտնուած ճշմարտութիւնները կը ջանանք հասկնալ։ Փառք կու տանք այն բոլոր ճշմարտութիւններուն համար, զոր Տէրը յայտնած է, եւ մեր հոգեւոր կեանքը կը շինենք եւ մեր հաւատքը կ'ամրապնդենք այդ ճշմարտութիւններուն վրայ։ Եւ այսպէս, ամէն հովերէ տարուբերուած, ասդին անդին գացող եկող հաւատացեալներ չենք ըլլար, հապա մեր հաւատքի մէջ հաստատ մնալով Տէրոջը կը ծառայենք եւ անոր համար կ'ապրինք։ Աստուծոյ շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 5-րդ գլուխին 3-րդ համարէն սկսեալ, որ այսպէս կ'ըսէ. «Երբ ըսելու ըլլան թէ խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է, այն ատեն կորուստը յանկարծակի անոնց վրայ պիտի հասնի յղիին երկունքին պէս ու պիտի չազատին»։ Այս համարին շուրջ խօսեցանք, երբ ըսելու ըլլան խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է։ Ո՞վ կ'ըսէ։ Այս աշխարհի մարդիկը, որոնք Աստուծոյ խօսքը մէկ կողմ դրած են, եւ մարդիկ, որոնք նոր սկզբունքներ որդեգրած են Աստուծոյ խօսքին հակառակ, հակաքրիստոնէական սկզբունքներ, անոնք են, որոնք Աստուծոյ հեղինակութիւնը կը մերժեն եւ կ'ուզեն իրենց խաղաղութիւնը պարտադրել, որ սուտ խաղաղութիւն մըն է։ Ուրեմն, մենք շատ լաւ գիտենք, մենք չենք ըսեր մարդոց, որ այս աշխարհի մէջ խաղաղութիւն պիտի ունենաք, ապահովութիւն պիտի ունենաք, որովհետեւ գիտենք, որ այս աշխարհի իշխանը ով է։ Խաղաղութեան իշխանը Քրիստոս է, որ կ'ուզէ մարդոց սրտերը խաղաղեցնել, իսկ այս աշխարհի իշխանը մեռցնող է, կործանող է, խռովութիւններ ստեղծող է։ Հետեւեալ համարները կը հաստատեն, թէ ով է այս աշխարհին իշխանը։ Դժբախտաբար, կարգ մը մարդիկ չեն ուզեր հասկնալ, չեն ուզեր ընդունիլ, որ այս աշխարհի իշխանը Սատանան է։ Ուրեմն, կարդամ Յովհաննու 12:31, ուր այսպէս կ'ըսէ մեր Տէրը. «Հիմա է այս աշխարհին դատաստանը, հիմա այս աշխարհին իշխանը դուրս պիտի ձգուի»։ Իսկ 14:30-ի մէջն ալ այսպէս կ'ըսէ մեր Տէրը։ 14:30. «Ալ ձեզի հետ շատ պիտի չխօսիմ, վասն զի այս աշխարհին իշխանը կու գայ եւ իմ վրաս բան մը չունի»։ Հասկցա՞ք ով է այս աշխարհին իշխանը։ Այնպէս որ 16:11-ն ալ այսպէս կ'ըսէ, Յովհաննու 16:11, կ'ըսէ. «Եւ դատաստանի համար, որ այս աշխարհին իշխանը դատապարտուած է»։ Եթէ կարդամ 8-րդ համարէն, յստակ կ'ըլլայ, կ'ըսէ. «Եւ ինք, երբ գայ, աշխարհը պիտի յանդիմանէ», Սուրբ Հոգին կ'ակնարկէ, «մեղքի համար եւ արդարութեան համար ու դատաստանի համար։ Մեղքի համար, որ ինծի չեն հաւատար, արդարութեան համար, որ ես իմ Հօրս քով կ'երթամ եւ ալ զիս չէք տեսներ, եւ դատաստանի համար, որ այս աշխարհին իշխանը դատապարտուած է»։ Հիմա հասկցա՞նք ով է այս աշխարհին իշխանը։ Իսկ Եփեսացիս 2-րդ գլուխին մէջ առաքեալը կ'ըսէ, Եփեսացիս 2, 2-րդ համար. «Որոնց մէջ ատենօք կը քալէիք, այս աշխարհին բռնած ճամբովը, այս օդին իշխանութեանը իշխանին ուզածին պէս, այն ոգիին, որ հիմա ապստամբութեան որդիներու ներսիդին կը ներգործէ»։ Իսկ 6-րդ Եփեսացիս 6:12-ի մէջն ալ կ'ըսէ. «Վասն զի մեր պատերազմը արիւնի ու մարմինի հետ չէ, հապա իշխանութիւններու ու պետութիւններու հետ եւ այս խաւար իշխանին իշխաններուն հետ, երկնաւորներու մէջ եղող չար ոգիներուն հետ։ Կը տեսնէ՞ք, ով է այս աշխարհին իշխանը։ Աշխարհի մարդիկ կը մերժեն խաղաղութեան իշխանը եւ առանց Քրիստոսի խաղաղութիւն եւ ապահովութիւն կ'ուզեն ստեղծել։ Եւ մինչ անոնք այս ուղղութեամբ կ'աշխատին, խոստանալով խաղաղութիւն եւ ապահովութիւն, այն ատեն կորուստը յանկարծակի անոնց վրայ պիտի հասնի, կ'ըսէ առաքեալը։ Անցեալ տարի, 2025 թուականին, հոկտեմբերին, Եգիպտոսի Շարմ էլ Շէյխի մէջ Միացեալ Նահանգներու նախագահին գլխաւորութեամբ եւ մեծ երկիրներու նախագահներու եւ թագաւորներու ներկայութեամբ Միջին Արեւելքի մէջ խաղաղութիւն հաստատելու համար համաձայնագիր մը ստորագրուեցաւ։ Ներկաները կը խոստանային, որ խաղաղութիւնը եւ ապահովութիւնը պիտի տիրէ։ Շատերու կողմէ Ամերիկայի նախագահը տեսան որպէս աշխարհի փրկիչը, ուստի արժանի է խաղաղութեան մրցանակը ստանալու շքանշանին։ Խաղաղութիւնը, սիրելիներ, սքանչելի բան է եւ անհրաժեշտ է։ Մենք կ'աղօթենք, որ մարդիկ խաղաղութիւն գտնեն, սակայն որո՞ւ հովանաւորութեամբ տեղի պիտի ունենայ, հարցը հոս է։ Աստուծո՞յ, թէ սատանայի ու սուտ մարգարէին։ Մարդոց փնտռած խաղաղութիւնը առանց Քրիստոսի է։ Այս է ողբերգութիւնը։ Մարդիկ Քրիստոսը կը մերժեն, միւս կողմէն խաղաղութիւն, խաղաղութիւն կ'ըսեն եւ խաղաղութիւն կը խոստանան եւ այդ ուղղութեամբ կ'աշխատին։ Հետեւաբար, առաքեալը Յիսուսի վերադարձին առնչութեամբ նշան մը կը յիշէ, երրորդ համարի մէջ որ կարդացինք, եւ նշանը այս է. երբ մարդիկ այս աշխարհի իշխանին հովանաւորութեամբ ծրագիրներ կը մշակեն խաղաղութեան եւ ապահովութեան համար եւ կ'ըսեն. «Խաղաղութիւն եւ ապահովութիւն է», յանկարծակի կորուստը անոնց վրայ պիտի հասնի։ Անոնց վրայ, որոնք հոգեւոր քունի մատնուած են։ Խաղաղ քունի մէջ ապրող մարդու նման, որ յանկարծ կ'արթննայ, երբ գողը տունը մտած է արդէն, կողոպտած է ու գացած է, եւ ինք լուր չունի։ Արթննալէն ետք ամէն բան ուշ է։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Յղիին երկունքին պէս»։ Ինչպէս որ յղի կնոջ ծնանելու ցաւերը յանկարծ կու գան, ճիշդ այդպէս Քրիստոսը մերժողներուն վրայ պիտի գայ կորուստը եւ պիտի չազատին, կ'ըսէ։ Այսինքն, կորուստէն պիտի չազատին։ Իսկապէս մեծ ողբերգութիւն է բոլոր անոնց համար, որոնք կը քնանան, կը քնանան։ Յիմար կոյսերու նման։ Այո, լապտերներ ունէին, բայց քնացան։ Եւ երբ ձայնը լսուեցաւ, «Ահա փեսան կու գայ», արթնցան, սակայն ամէն բան ուշ էր։ Լապտերներուն մէջ իւղ չունէին, եւ իւղը Սուրբ Հոգին խորհրդապատկերն է։ Լապտերները շտկեցին, սակայն իւղ չունէին, միւսերը ունէին։ Ի՞նչ կը հասկնանք։ Կը հասկնանք, որ անոնք, որոնք լապտերներ ունէին, շարունակ Սուրբ Հոգիին տրամադրուած հաւատացեալներ էին։ Անոր ներգործութիւնը կը վայելէին։ Սուրբ Հոգին ամէն օր անոնց ներսիդին կը գործէր, եւ այսպէսով անոնք արթուն մնացին, իսկ միւսերը Սուրբ Հոգին լռեցուցին, չտրամադրուեցան անոր, չուզեցին անոր ձայնը լսել, անոր առաջնորդութիւնը մերժեցին, եւ այսպէսով փեսան եկաւ եւ պատրաստ եղողները հարսնիքը մտան, այդպէս կը կարդանք։ Միւսերը գացին, որ իւղ առնեն։ Երբ վերադարձան, տեսան, թէ դուռը գոցուեցաւ։ Դուռը գոցուեցաւ, սիրելիներ, շատ զգայացունց եւ վտանգաւոր խօսք մըն է։ Դուռը գոցուեցաւ կը նշանակէ ամէն բանի վախճանը հասաւ, վերջացաւ ալ։ Ամէն բան իր ժամանակին երբ չըլլայ, ալ մեր ձեռքէն կը կորսնցնենք։ Եւ կ'ըսէ. «Պիտի չազատիմ կորուստէն»։ Կարդամ երրորդ համար անգամ եւս։ Երբ ըսելու ըլլան, ո՞վ կ'ըսէ, անապաշխար մարդիկ, ոչ հաւատացեալները։ Երբ ըսելու ըլլան թէ խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է, այն ատեն կորուստը յանկարծակի անոնց վրայ պիտի հասնի, յղիին երկունքին պէս, ու պիտի չազատին։ Աստուած ողորմի մեր ժողովուրդին, որոնք Քրիստոսի անունը կը կրեն, բայց հոգեւոր քունի մէջ են, կը քնանան, Սուրբ Հոգին լռեցուցած են, անոր հետ չեն ուզեր գործակցիլ, Աստուծոյ խօսքը կ'անարգեն, չեն հնազանդիր Աստուծոյ խօսքին, որովհետեւ Սուրբ Հոգին Աստուծոյ խօսքին միջոցով կը գործէ մեր մէջ, մեզ կը պատրաստէ օրէ օր, կը մաքրէ, կը զտէ, եւ այսպէս, երբ Տէրը գայ, մենք պատրաստ կ'ըլլանք։ Բայց երբ Սուրբ Գիրքը պահարանին մէջ դրուած է, մարդիկ չեն կարդար, մտքերնին չեն լուսաւորուիր, Սուրբ Հոգին անոնց մէջ չի գործեր, եւ եկեղեցւոյ բեմերէն ալ աստուածային ճշմարտութիւններ չքարոզուիր, այսպէսով անոնք կը մնան թմրած եւ քնացած։ Եւ երբ Փեսան գայ, ամէն բան իր վախճանին պիտի հասնի։ Աղօթենք մեր սիրելիներուն համար, մեր հարազատներուն համար, որպէսզի անոնք արթննան, զգաստանան, աստուածային ճշմարտութիւններով հետաքրքրուելու սկսին։ Ժամն է այլեւս, ժամանակն է, որ Աստուծոյ խօսքը մարդիկ կարդան, սերտեն, խորհին, լրջութեամբ առնեն, յարգեն Աստուծոյ խօսքը։ Եւ ոչ թէ կիրակիէ կիրակի եկեղեցի յաճախել եւ պարծենալ անցեալով, մենք այսպէս ենք, մենք այնպէս ենք եւ այլն։ Ասոնք փուճ խաբկանքներ են, սուտ մխիթարութիւններ են։ Թող Աստուած այցելէ մեր ժողովուրդին, երանի թէ մեր ազգին մէջ մեծ արթնութիւն մը գայ, առաջ որ Տէրը վերադառնայ, շատեր արթննան եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսը ընդունի որպէս Տէր, Թագաւոր եւ Փրկիչ իրենց սրտերուն մէջ։ Այն ատեն խաղաղութիւն պիտի ունենան։ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք չորրորդ համարէն։ Աստուծոյ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, իր փառքին համար։ Ամէն։